ជម្រាបសួរនាងខ្ញុំឈ្មោះសីមុំហើយថ្ងៃនេះដែរនាងខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូមួយចែករំលែកជូនដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាពីមូលហេតុមួយចំនួនដែលធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំនឹងគ្រួសារផ្លាស់ប្ដូរមករស់នៅក្នុងប្រទេសបារាំងមុននឹងនាងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមនាងខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនសិនដោយសារនេះជាវីដេអូទី1របស់នាងខ្ញុំដើម្បីឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងច្រើនបន្តិចចាអំពីនាងខ្ញុំចាអ្នកខ្ញុំកើតនៅភ្នំពេញជាកូនអ្នកភ្នំពេញហើយបានរស់នៅភ្នំពេញហើយតាំងពីដើមមកចាហើយអ្នកខ្ញុំមានកូនស្រីម្នាក់សម្រាប់គ្រួសាររបស់អ្នកខ្ញុំគាត់គឺជាជនជាតិខ្មែរបារាំងហើយកាលពីដើមឡើយគឺយើងទាំងអស់គ្នាគឺរស់នៅក្នុងប្រទេសខ្មែរចាហើយគ្រួសាររបស់អ្នកខ្ញុំគឺជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនចាប៉ុន្តែដោយសារថាមានមូលហេតុមួយចំនួននេះហើយដែលធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំនិងក្រុមគ្រួសារបានសម្រេចចិត្តមករស់នៅក្នុងប្រទេសបារាំងនេះវិញចាហើយការផ្លាស់ប្ដូរនេះទៅតែថ្មីថ្មីដែរទេបងប្អូនចាហើយមូលហេតុចម្បងទី1ចាមូលហេតុចម្បងទី1ដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំនិងគ្រួសារចានាងខ្ញុំនិងគ្រួសារផ្លាស់ប្ដូរមកនៅនេះគឺតកតងទៅនឹងបញ្ហាអប់រំរបស់កូនតែម្ដងចាពេលដែលនាងខ្ញុំនិយាយរឿងបញ្ហាអប់រំនេះមិនមានន័យថាការអប់រំនៅប្រទេសយើងប្រទេសខ្មែររបស់យើងគឺមិនល្អនោះទេចាបាននិយាយដោយត្រង់ទៅយើងអាចមើលឃើញថាការអប់រំនៅស្រុកខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្នគឺមានការរីករាលដាលច្រើនចាទាំងវិស័យរដ្ឋចាស្ថាប័នរដ្ឋសាលារបស់រដ្ឋចាហើយនិងសាលារបស់ឯកជនអញ្ចឹងសាលាឯកជនគឺមានច្រើនចាមានច្រើនសម្រាប់បងប្អូនទៅតាមលំដាប់ថ្នាក់ផ្សេងផ្សេងគ្នាណាបងប្អូនបើសិនជាយើងមានលទ្ធភាពតិចយើងក៏មាននៅតែមានឱកាសឲ្យកូនរបស់យើងទៅរៀននៅសាលាឯកជនដូចគ្នាចាបើសិនជាយើងអត់ចង់ឲ្យគាត់ទៅរៀននៅសាលារដ្ឋចាហើយនេះខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូនជាច្រើនដែលគាត់ឲ្យកូនទៅរៀននៅសាលាឯកជនហ្នឹងគឺដោយសារថានៅសាលាឯកជនគឺមានគប់សំជំនាញផ្សេងផ្សេងក្រៅពីភាសាខ្មែរណាគឺមានអង់គ្លេសមានអីចឹងទៅដូចជាសាលារបស់កូននាងខ្ញុំក៏ពេលគាត់នៅរៀនចឹងគឺមានភាសាបារាំងផងមានភាសាអង់គ្លេសផងភាសាខ្មែរផងហើយដល់កម្រិតនៃការសិក្សាមួយហ្នឹងគឺគាត់អាចរៀនបានមួយភាសាទៀតផងដែរអញ្ចឹងហើយនៅស្រុកខ្មែរយើងគឺមានការរៀនចម្រើនច្រើនចាប៉ុន្តែបងប្អូនប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយសួរថាបើសិនជានៅស្រុកយើងរៀនចម្រើនអញ្ចឹងចាំបាច់រត់មកនៅស្រុកគេទៅអីមែននេះចាអើយមូលហេតុដែលនាងខ្ញុំនៅតែមកនេះគឺដោយសារថាជាធម្មតាដោយបងប្អូននឹងស្ដាប់ហើយថាប្រទេសមួយដែលគេរៀនចម្រើនជាងយើងអញ្ចឹងការអប់រំឬក៏វិស័យផ្សេងផ្សេងក៏វារៀនចម្រើនជាងយើងដូចគ្នាចាអញ្ចឹងការសិក្សានៅប្រទេសបារាំងនេះនាងខ្ញុំគិតថាវាមានកម្រិតមួយដែលរៀងខ្ពស់បន្តិចប្រៀបធៀបជាមួយនឹងស្រុករបស់យើងនៅកំពង់តែអភិវឌ្ឍណាបងប្អូនហើយម្យ៉ាងទៀតនៅនេះសាលារដ្ឋដូចជាយើងដែរគឺគេអត់មានយកលុយអីទេចាប្រជាជនទាំងអស់គឺប្រជាជនក្មេងៗទាំងអស់គឺខាងរដ្ឋាភិបាលគឺគេជំរុញឲ្យទទួលបានការអប់រំគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងណាហើយសម្រាប់ពាក់ទងនឹងសញ្ញាបត្រវិញគឺមានការទទួលស្គាល់នៅជុំវិញពិភពលោកតែម្ដងអញ្ចឹងនាងខ្ញុំគិតថាបើសិនជានាងខ្ញុំមានឱកាសហើយគួរតែឲ្យកូនគាត់បានមករៀននៅកន្លែងនេះទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់រៀនចប់គាត់មានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់គាត់អាចទៅធ្វើការនៅកន្លែងណាក៏បានមិនថាប្រទេសផ្សេងឬក៏ប្រទេសយើងវិញក៏បានដូចគ្នាអញ្ចឹងណាបងប្អូនចាហើយមូលហេតុមួយទៀតគឺតកតងទៅនឹងរឿងផ្នែកសុខាភិបាលចាតកតងនឹងផ្នែកសុខាភិបាលមួយនេះនាងខ្ញុំក៏បើឃើញដូចគ្នាថានៅស្រុកយើងគឺមានការរីកចម្រើនច្រើនណាស់ដោយសារថាមានទាំងពេទ្យឯកជនទាំងពេទ្យរដ្ឋហ្នឹងគឺមានច្រើនហើយបទពិសោធន៍នៃពេទ្យម្នាក់ម្នាក់ក៏គាត់កាន់តែមានជំនាញខ្ពស់ជាងមុនដូចគ្នាអញ្ចឹងណាបងប្អូនដោយសារគឺថាបើសិនជាតកតងនឹងពេទ្យឯកជនទាំងពេទ្យរដ្ឋដូចគ្នាអើយតាមនាងខ្ញុំដឹងគឺមានពេទ្យច្រើនដែលគាត់បានសិក្សានៅប្រទេសក្រៅហើយគាត់ទៅធ្វើការនៅស្រុកខ្មែរយើងវិញអញ្ចឹងណាហើយចាហើយពេទ្យឯកជនក៏ដូចគ្នាគឺមានពេទ្យជនជាតិគេទៀតអញ្ចឹងវិស័យសុខាភិបាលយើងនឹងក៏មានជំរើសច្រើនដូចគ្នាតែនាងខ្ញុំផ្លាស់មកនៅទីនេះដោយសារថានៅនេះ
bây giờ tập bát cứ ở lôi tề cha bát kia là ở hái dương vậy ban tha xong tới ở lôi tề mà đang tụ hội hai ấy ở bây giờ chôn và đang mà nè cứ ai para miền sét para para nữ ở seva sĩ khác sự khá phí bà chả chẳng phải là bọn bọn chứ sắp rất có thở cả phía xa cho một bè rất có tinh thân năm bè đây cả đó cứ bọn bọn ai chờ ở khám bình bàn bì rốt á mình mở rồi phía rồi thế phần tay cho chất sắp tự chất sắp rạm phía rồi đây bọn bọn chả hai sao là ở phía rạm phía rồi tiết cứ chỉ tư tớ bà sẽ chỉ bọn bọn để thuộc cả không hốt kháng không hốt cứ mình cả tập được cách chính nhá, chả ở trên thay thì để đọc rồi ở ông phong vẽ cái đàn, chắc mà nên tham ở phải thèm vẽ rồi nó cứ dương trên vẽ cái đàn, quạt trên vẽ cái đàn, hàng cơm trên vẽ cái đàn chẳng hạn á, chả hay đệ tông tên nương, thì và thì để đọc rồi thì tiếp cứ ở thay thì bằng phong cứ ở thay thì bớt xin chim bút cơ sở bay nè hay dương tinh thì để đọc rồi đại lõ dương ở chậm bệnh ở hàng cơm hôn quạt cho trên nhé. Cô bố đề xa khăn cơm hôn của tụ chữ tụ tớ cứ quạt ở miền miền đại cụ khang khang cái này đập rồng chẳng hạn chẳng chúng ta tác viện ập ai khâu ở ban rồi phía rồi để dùng trong ban nè u thì họ đôi hưởng thơ thơ mình thơ ấy chẳng cái ai nâng ập cái này đập rồng bỏ cái ai nâng ập khâu ở chẳng cha hay nâng ít khang thơ thơ mình thơ ấy bị hình thay chẳng mà xin để dùng trong ban ơi cover ban mà rồi phía rồi những ai chưa rửa cầm hôn tình để đọc lòng luôn anh tới những tình luôn anh từ cha hai giờ để sao bị thay thì đôi khang nên nhầm chấn ở ở cổ sạc nên khi nhóm hay nằng nên khi nhóm hay chụp mùi nằng coi mà nẹn nấc cứ dương trên này om mà rồi chiêm tới bóng phôn mà rồi tung mà rồi chật pi mà rồi chật ram ấy tập phần nâng tết nông bậc hái bóng phôn cha chân bị thay thì để sao anh nơi sọc mai nên khi nhóm tình để đọc lòng được đi hai cứ thay là mình tên cha thay khăn hay là sao tình yêu đó nóng dương thời tình mà bị kẹo được nĩ như không tình mà bị thay á là sao này mai dưới giờ mình tình yêu đó luôn tình yêu đó bị miến tận tay ở vì after cover lỏ cha chẳng như không có tình mà bị kẹo không tay cứ thay á bay nè ở bụng bên này hay nâng cô nâng cứ ở hè mùi là làm khai chẳng một clip clip cho mùi nâng nơi sọc mai nâng nít cứ nâng nít kì thao chiến hai kì đó ở dân lọ tiền xe qua dân lọ tiền chẳng á chà miệng cầm nọt thà thần chư bà mán ở đi thà nhưng tình phải kì bình đi dân chư bà nà chùm nãy tập bình đi tê cứ kì dì tới khâu cho đoàn khăn bình tê để dân hoạt trăm bệnh vào rõm để tôn hưởng sọc hiệp bởi dân tiền chà hay một là hai môi tiết cứ tiện toàn tên nâng hay ta ra chân hà sẵn bọn chà nơi sổ khóc mai nên khi nhầm bạc làm tại thử ca cứ stèk lăng mệnh tên chà bị stèk lăng chà đôi xa lâu dương riêng nơi tổ chân yết vì mình cả bộ bột chân tại không phê tầm mùi nữa cứ mà nữ chân chìa bị xét tên đồng bọn này đã tập đại bộ bột á chà đôi nước hàng chụp bàm bơ được cái anh chắc cứ mình được chia ra cho lòng cả spin ấy chẳng tớ ở ta ra chẳng là sản phẩm dưỡng thuốc ở toàn bàn cực cồn lấy chả chẳng tớ vì mình cả stè hay ở những cái nhóm tuy thà vì chỉ là dù về tới dưỡng trong cả chừng ngữ stress chả chẳng hơi ở những cái nhóm mọc ní những cái nhóm mọc ní cứ những cái nhóm chỗ chật hệ ta ra chẳng là sản phẩm xa thiên đã bỏ kê chả dễ nên sọc mắt để dễ miên lăn cái đông cái bóng ổn cái miền hay những khơi miền và chỉ trong môi trường luôn cái quạt bàn chị này rồi chỉ ôm phù miền đưa cả lụa dây lụa tai chấn quạt bình nhập tên này anh chấn cái quạt khơi quạt chị còn xa xa là môi cần trường luôn nâng cổ khơi quạt chị đai chàng chấn với chị ca đây chỉ mà là mùi này dễ ngờ nhưng khi mà chúng ta ngay khỏi tới cứ việc can đã lọ chừng nắng á mà tại nơi ở ní nơi bà rắn cứ ở địa tôn nừng hệ tha ra chân sản phẩm nó cứ mình hiệp nghi sưu khăn mình tên mình tha nực nông cỡng được cổ trên vì cỡng thực hai được còn nực nông khai tê cứ vi sưu lắc chà phù ơi dì và xa thì nãy dương miên chở dương miên đôi chì metro chà dương miên metro dương miên rực lơn dương miên lãn cỡng dương miên tram miên ấy chân chân á nà bông bốn chà hay mình ước dậy luôn tới kê nên đi kẹt sơ cho chất bạc lan thì kẹt sơ cho chất phở mà chụp bài thường nào khuôn ấy để sao tha bị ọt thay chiến ở phường nào người ta mà chụp bài xa thế nào chẳng á vì mình phép nghe sơ chiến là bởi dương mình lan mình ấy khuôn anh có bàn tay còn tha bởi dương phở sẽ bảo xa thế nào có bị ọt bạc lăng đá hay vì thu thay lăng mình tên
tôi chỉ bong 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 hai chỉ 80 euro không mặc hai năm bay phở sẽ bán xa thiền nặng nặng á chà chứ không nâng minh con minh ấy tiết cái minh con ở dương chi và dương trong chi con vợ trong chi metro á chà hay khéo bên nâng cứ ở tẹt tông tôi nâng ở ca tình tẹt tình ấy tẹt tông tôi nâng cứ cầm chay lui tình ấy kỳ ấy á chà đại sao nâng ní rót cái cứ đo sức ở vị trí chôn cha cứ vị trí chôn cứ thở miên lại nơ miên ấy chẳng á chẳng hái cái lực tật chật chẳng cái vừa ao ca cái thuốc cao chung với nâng khang tình yêu kia ấy chẳng cứ tình yêu kia có số nè chà số khăng mình tên mình sẽ bỏ bọn trong trong chay lui tình tẹt tình ấy chẳng á chị tu tới mà xin dịp bong phaôn trong chay lui tinh tè đôi thao những bong cầm chay kia mặc hai phèm mồi chứ bong phaôn thử miên phèm khai một con phèm chà chứ phải khai một con phèm hao ở miên sport ca nghĩ á chà công tra ca nghĩ hai nâng cái đạp phèm khai bay khai được cái bộ mồi khai nó cứ khang cái này kia kia đừng ao dương chay vậy hay cầm chay miên là dạp về tại đó một hai phèm chín năm sản phẩm cà phê với cái tiếp khăn mình tên bông phổi ai tìm mùi phê rồi cái miền này mùi phê rồi mùi phê rồi chiên tới bay phê rồi ý chẳng hết á chà nướng bay phê rồi cứ chờn khăn ngay bên tay chứ cũng tới thầm mùi phê rồi chiên ý tê vì ở sai từ lửa tè để những tinh ở sai từ lửa ở cái ta ai mua cho nụn chà bên tay nơi ta thu thay chiên sọc dường chân nhưng như là cà chứ nói mình bây giờ miền tẹt luôn ai chà hay ở trong khỏi cái mùi tiện nít cứ ở nhà tôn tên năng bà bị vọt chà chắc nơi sống nít cứ về để dưỡng thôi cá cứ dưỡng thật bằng bốn chà dưỡng thật bằng bốn phải khai dưỡng hoặc khai chân bốn này quật do bị dưỡng tới nó cứ đậm bấy thua ao rồi chỉ vật luôn nơi bọn dưỡng nó cứ miên phiệp mỹ sử dụng chân quật do tự áp bị vọt tới lưu thì thà ra chân là dầm bốn lời thân nọ chà và cầm cả thôi đầm nào ấy chẳng là bóng bóng chẳng chứ với miền phía mỹ xù hay khả bình năng của quạt cho tận đạt tới lơ cả sắc xa ở rôm nâng bạc bề vọt đôi khi này chẳng về để dân chả tớ dân thua cả đó là dụ muối ở dân ai cho nề vọt bán chẳng ở dân tự tù bán bạc bề vọt chẳng xâm rạp cả rũ nơ khăn ông vật tế ní bởi xanh chỉ bóng bóng miền tẹt luôn ấy chà miền tẹt luôn ấy hay bê chả tớ cứ bán tự tù bạc bề vọt cứ bóng bóng rũ nơ xù bóng bóng để xa ấy dương sẽ vào thôi đồng nào dương có xua một tí bát còn lo dương ăn ăn lối á chà dương ăn ăn lối hay dương miền tây nơi sạp hay cà hộp chọc ấy chứ mà sân chìa tây miền mà được bay nhé mà khai trầm trầm rồi rồi cứ bong ai bong ồn ai rồi nơi bán xua là dương ăn thật cà chở một tí chà chân ở tây nít cái chìa mua là hai đại thua ở những khi mình khổ sáng xong lại chật một rồi nơi tin đi chẳng ở dương ở đằng thà và tỏ tiếng miền ấy tiếp tế ở tai nghe khi nhông nằng ở kịp update từ lời sự thàn được kịp để cả luôn là cỡ đổi chia cả ở chấm lại đằng xem xét để ban mọc để cả luôn là rồi thằng ấy chạy chung mong bông đừng ở nè đang ca làm bá đang chấm lại lọ nên chấm lại mà lọ chẳng ở côn sầm rạp ca từ sân nhà được không ở video mới nghe khi nhông nằng chụp mong bông ở video cỡ đổi tiếp chỉ mùi nằng topic thamay đỏ lỏ xinh xinh tiết là mấy trăm là chúng bong bóng. Ok, bye bye.